No hagas ruido. ¡Qué ruidoso eres! Me gusta así. No me molestes. Lo siento, ya no haré ruido al comer. The next day. Realmente me equivoqué. ¡Espérame! ¿Qué haces? Siéntate aquí. ¿Quién lo ha hecho? ¿Qué haces tú? Ha sido él. Tengo pruebas. Mira. Vamos a ver quién hace la burbuja más grande. Yo puedo hacerla así de grande. No está mal. Tú no tienes técnica. Mira cómo lo hago yo. Un momento. Voy a comer unos cuantos más. ¿Ya estás listo? Mira bien. Aunque estoy atado /A, igual puedo escapar. ¿Podrás pasar? ¡Qué increíble eres! Nadie me puede parar. ¡Felicidades! Has escapado con éxito. ¿Quién lo ha hecho? Cuando estamos en el spa, una chica se le descolora el pelo. Marida, nos vamos. ¿A quién llamas marida? ¡Soy chico! ¿A quién llamas marida? Los cubiertos se han puesto verdes. No pasa nada. ¿Pero por qué es verde? Cuando estamos esperando turno para frotarse. Marida, nos vamos. ¿A quién llamas marida? Adiós. ¡Tu brazo! Juego de confianza. Primer grupo. Segundo grupo. Tercer grupo. Estás tonto. Estoy detrás de ti. Cae hacia atrás. Estás tonto. Estoy detrás de ti. Cae hacia atrás. Tengo los ojos cerrados y no sé dónde está. Otra vez, cambiamos de sitio. Primer grupo. Segundo grupo. Tercer grupo. ¿Por qué te caes hacia atrás desde atrás? ¿No tengo que caerme? Si te caes, ¿quién me agarra? Tú agarras desde atrás. 3, 2, 1. Todavía no me he caído. Tengo miedo que te caigas y te hagas daño. Agráralo cuando se caiga. Entendido. 3, 2, 1. Ahora lo agarras. Pero dijiste que lo agarrara cuando se caiga. Déjame intentarlo. Estoy cansado. Tienes que seguir el ritmo. No hay problema. Métete adentro. ¿Qué haces? Una vez más. Lo haces a propósito. No seguiste el ritmo. Tápate los ojos. Me compré un robot para que me cuide. Tráeme un vaso de agua. ¿Está caliente? Tengo que ir al baño. Me llevará en brazos al baño. Ya voy. Demasiado lento. Lo voy a poner más rápido. Limpia la casa bien. ¿Qué tal lo he limpiado? ¿Quién dijo que no se puede escapar estando atado? No pienses escapar. ¡Vamos, rápido! ¡Seguimos! Esto está demasiado lejos para mí. Fuiste tú quien nos ataste. Quien tire al otro hacia abajo, gana. Empieza el combate. En la segunda ronda, golpead con los palos. Comenzad. Tú ven.
En la última ronda no hay reglas. ¿Seguro que no hay reglas? Totalmente seguro.